Það eru undarlegir tímar í samfélaginu og reyndar frekar skrýtnir tímar í stjórnmálunum líka. Á krepputímum kalla jafnvel hörðustu hægrimenn eftir aðstoð frá ríkinu. Og sú krafa uppi núna að stjórnvöld stígi fram af festu og bjargi atvinnulífinu. Þessi krafa réttmætt og ríkisstjórnin verður einfaldlega að stíga fasta til jarðar en hún hefur gert. Þetta má hins vegar ekki verða þannig að það verði ríkisaðstoð fyrir stóra og sterka og kaldur kapitalismi fyrir hina, fyrir þau sem að höllustum fæti standa. Samfylkingin mun leggja höfuð áherslu á þetta. Við þurfum að standa vörðum störfin og bjarga þeim fyrirtækjum sem hægt að bjarga, bæði stórum og smáum. En við þurfum líka að huga fólkinu sem að fer illa út úr þessum hremmingum og viðkvæmum hópum. Við þurfum samvinnu og samhjálp til að komast í gegnum þessa erfiðleika, en við þurfum líka kjark til að byggja hér upp heiðarlegra og jafnara samfélag til framtíðar.